АллахӀ кхоллама тара ба яхаш бола нах, цар Ӏакъидага хьукм мишта да цар, вай Ахьлу Сунна Валь-ДжамаӀат йоах цар? Вай эггара хьалха латташ йола вопрос дий, вай эггара хьалха латташ йола вопрос мишта да? لا إله إلا الله محمد رسول الله багах хьааьнна волаш вола саг вий, бусалба саг. Якъин да из бусалба, хьачуваьлар бусалба дина чу. Вайна оттадаь Ӏаламаташта юкъера Ӏаламат я из пайхамара. Мишта? Пайхамара цхьа сарият яхтахьа, хьа белха юкъе. Цу сарията юкъе Усамат ибн Зайд хиннав. Е Зайд ибн Хьариса яхаш пайхамара боккха болча асхьабех саг ва. ДӀа пайхамарал доссалехь, ичча даьнна зӀамига кӀаьнк волча хана дӀа плен хьакхуллаш, есар кхуллаш хиннабий цар кегий нах. Цу хана лочкъаве хьаоалаваь, цун сесаго Хадижата ийца, цу Хадижата пайхамара совгӀата хьавенна укхунга хьожаш латташ кӀаьнк хиннав из. ТӀаккха цхьа ха яьнначул тӀехьагӀа да-нана тӀакхаьчад Макке шоай хьажол де баьхкача. Даьллахь, ер вай кӀаьнк ма вий аьнна, дагадеха, чехка цӀабаха, шоашта долаш дола ахча вӀашагӀтеха, баьхка-баьхка. Даьллахь, хьо дика саг ва, хьо комаьрша саг ва аьнна, эздий саг ва аьнна хезад тхона. Ер мара кхы боахам хӀама яц тхога. Тха вайна кӀаьнк ваджар, боккъал ахча дӀаийца хьавад тха кӀаьнк, аьннад цар. Тешан ахча деш хӀама дац, аьннад. Хьавехал, хьачувеха. Зайд малаш ба ераш, аьннад. Да, ер са да ва, ер са нана я. ДӀагӀоргвий аьлча, гӀоргвац, аьннад. Дукха веза хиннав цун Даьла Элча. Цига хьаараваьнна пайхамаро тахан дийнахьа денз царна хьа, ер Мухьаммада воӀ ва шоана, аьннад. Мухьаммад ибн Зайд оалаш хиннад цун. Цига гӀаддаха цун да-нана Маккан чу эггара лоархӀаш дола Къурайш тайпан эггара дикагӀа долаш цӀена хӀама хиннай, е саг цӀабахаб уж. Мухьаммада воӀ Зайд яхаш воккха а хинна, саг йоалаяь, бизза вола тӀемахошта юкъе тӀемахо, чӀоагӀа пайхамара дукха веза саг ва из. Амма бакъда Къуръан чу Дала: «ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين», йоах Дала. Мухьаммад шун цхьаннена даьшта юкъера да вац. Амма бакъда Даьла Элча ва, тӀеххьара пайхамар ва. ТӀаккха Мухьаммад ибн Зайд яхар дац. Цига дӀа а даьккха, Мухьаммад ибн Хьариса аьннад цо. Хьариса воӀ Мухьаммад. Пайхамара асхьаб ва из. Цун воӀ хиннав Усама яхаш. Пайхамара дукха везачун дукха везаш вар оалаш, чӀоагӀа тӀемахо хиннав шаккхе. Е Зайд Дала тӀема белха хьакхелла ва, е Усама Дала тӀема белха хьабаь кегий нах долаш оалаш хиннад пайхамара. Из иштта пайхамара дукха везаш, пайхамаро цӀа хьалкхеваь, пайхамара виӀий воӀ мо хьан вац яхаш ва Усама ва из. Цхьаннахьа бахтача метташка, гӀазота бахтача метташка, цу кераста наха латар этта-этта, чӀоагӀа тӀом баьб цар. Цхьа кераста саг хиннав, цхьаъ, шиъ, кхоъ, виъ бусалба саг вийна, човхаваь, тӀом беш валаб из. Цига Усама тӀакхаьча, из вужа а ваь, ира котваьнна, ансарех цхьа саг а, Усама шинне гӀербаь айбаб цун, ла илахӀа иллаллахӀ аьнна, уже лаьтта вежачул тӀехьагӀа. Ансар юхаваьннав, укхо турча хийца вийнав. ЦӀа ма кхаьччинге пайхамара дӀааьннад цар: «Я РасулаллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ аьнна долчо Усамас тур Ӏочудехар». ХӀана аьлча, тхьовра пайхамаро хьадаь къамаьл хӀама гӀойкх. Я, хьавехал, йоах. Ла илахӀа иллаллахӀ цо аьнна долчо тур техар Ӏа, йоах. Я РасулаллахӀ, шийна ца вала аьнна ма даьдарий цо, иштта моттиг ма яьрий цо. Я, ла илахӀа иллаллахӀ аьнна долчо техар Ӏа аз тур Ӏочу, йоах пайхамара. Я РасулаллахӀ, шийна ца вала ма даьдарий цо. Я, ла илахӀа иллаллахӀ аьлча техар Ӏа аз тур Ӏочу, йоах пайхамара. Истифхьам тавбих оал цох, инкар. Я, мишта ду цу тайпара хӀама, мишта да Ӏа даьр аьнна, бехк боаккхаш, инкарлаш дола хаттар да из. Ай, шийна ца вала ма даьдарий цо, я РасулаллахӀ, йоах. Цига вайна: «هلا شققت عن قلبه؟» Ӏа дог хьа а доттадаь, Ӏочухьежа вар хьо, йоах. Цун маӀан фуд, шоана сенах хов наьха дегамашка хӀу дохк. Ла илахӀа иллаллахӀ хьайоах хьога, йоах, бусалба саг, хьал тӀем юкъе хьо латташ воаллаш, нах бабеш воаллаш, летташ воаллаш, котдаь валаре хьо вуг волаш, тур бер Ӏа а дежа, Ӏа а вежа, тур хьалъайдаьча тӀа аьнна ла илахӀа иллаллахӀ да хьона. Хьалдаккха лаьча тур. Цхьаькха метта тӀаккха юха цхьаькха риваят пайхамара. Фу дергда Ӏа, йоах, ла илахӀа иллаллахӀ кхоана доагӀача къематди хьадеча? Цига йоах цо: «Я РасулаллахӀ, шийна ца вала ма оаларий из?» А фу дергда Ӏа, йоах, аз ла илахӀа иллаллахӀ, йоах пайхамара, кхоана къематди. Шозза, кхозза, диъазза, пхиъазза, тӀехьа йиш йоах цо. Дарс да вайна хьайна. Цудухьа вай фу оал? Муджассиматий мазхӀаб вайна довзаш да. Муджассима яхар АллахӀ кхоллама тара веш дола тоабашта юкъера тоаба я из. Из эггара хьалха юкъе чуяьнна йола ахӀлу сунна болаш йола мазхӀаб дий. Цу ахӀлу сунна мазхӀабашта юкъера хьакъаьста эггара хьалхара мазхӀабашта юкъера мазхӀаб да из. МуӀтазила дар халлехьа а цу хана хинна долаш дола ахӀлу бидӀа бола мазхӀаб да. Цар Даьла кхоллама тара ва. Даьла кулгаш да, бӀаргаш да, наст я, дегӀ долаш ва из, оагӀув моттиг йолаш ва, лакхе Ӏарша тӀа ӀокӀалвоагӀаш хьатӀаодаш ва, саг Дала ший Адам шийна тара кхеллав, действительно маьждигаш тхо йоаккхараш яхаш, цу тайпара АллахӀа куцаш деш йола тоаба я из. Хариджият тоаба, мазхӀаб, хаварижаш оал царех. Ӏали ибн Аби ТӀалиба духьал баьнна нах ба уж. Ӏаьлага яхад цар керастал даьд Ӏа. Даьла хьукам доацаш, кхыча хӀамаца хьукам дар Ӏа. Хьатӏавола Къуръана яхаш, де бӀаьгӀаш, духьал дегӀа Къуръан тӀа хьекх, Ӏаьлага йоах цар хьал. Пайхамаро ший цӀагӀа хьалкхеваь, пайхамаро ший Ӏилма хьийха, пайхамаро ший йоӀ дӀа а енна, пайхамара дезал цо хьа а баьнна, цул тӀехьагӀа Абу Бакра, Ӏумара, Ӏусмана уллув лаьтта, эггара везагӀа вола виъ халифаташта юкъера цхьа халифат волаш, цо дӀаваьннача виъ халифато леладаь хӀама леладелаш аьнна белгалваьккхачарна юкъера волаш, бусалба наьха имам, паччахь волаш латта волча Ӏаьлага йоах, цу Ӏаьлага керастал даьд Ӏа йоах цу тоаба. Хьатӏавола Даьла пайхамар яхача. كلمة حق أريد بها الباطل. Бакъ маьл да цар яхар, но цунна тӀехьа латтар-м харцо йоах Ӏаьлага. Къуръана тӀавола яхар бакъ да, но цар-м йоах муц Къуръана тӀавола. Оаха кхетадаьча хӀаман хьатӀавайта ха маца ца бахар йоах цар. Цудухьа цар цхьа хӀамаш хинна доккха даь саг кераста ва, цхьа хӀама герга хиннад цар. Но амма бакъда, لازم المذهب غير المذهب аьнна къаӀида оттаяь ахӀлу сунна болчар. Масала, муджассиматий мазхӀаб аьнна да-кх вай аьнна. Царех ва яхаш цхьа саг ва-кх ва. Хьо кафир ва аргдий вай цунга, ла илахӀа иллаллахӀ багах хьаоалаш, къулбехьа дӀа а веш, пхи ламаз мел деш хинна аргдац. Е мазхӀаб керастал да. АллахӀа оагӀув сецар е, АллахӀа моттиг сецар е, АллахӀ кхоллама тара валар керастал да. ХӀана, ليس كمثله شيء, кхоллама тара вац Даьла, Далла тӀа цхьаккха хӀама дац. ولم يكن له كفوا أحد, АллахӀа тара цхьаккха хӀама дац. هل تعلم له سميا, АллахӀа тара цхьа хӀама дац. Йоах Дала, йоах, хьа АллахӀа хӀама тара да. Кафир ва. Цудухьа яхаш хьаэтта, хӀара сага отдельно да из хьукам. Хьал аз Даьла иштта, иштта, иштта ва яхаш нийсса цу ахӀлу сунна болча Ӏакъида духьал, цу Ӏакъидат кхайкадича, из саг хьатӀавийха къади, дийша нах Ӏокхайша, къази Ӏокхайша, хӀа, укхо даьр керастал да аьнна хьукам хьа а даь, цул тӀехьагӀа тоба де аьнна, цо тоба ца а деш, хьанаькъ дар кафир ва аьнна решени хьакхайка из дац. Из саг мара кафир ва алац вай, ла илахӀа иллаллахӀ багах хьаяхачо. ХӀана? Пайхамаро ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммад расул багах хьаяхачул тӀехьагӀа, قد عصم مني دمه وماله وعرضه. Цун цӀийи, цун сийи, цун боахами карт теха йиш я шариӀато. Тхьовра из хьадисаш хьадоаладаьд. Цудухьа е мазхӀаб, е къамаьл керастал да оал вай. Амма да, хьанаькъ даь саг из къамаьл деш вале, из кафир ва хьо ала вале, е решени я из. Цудухьа из нах, бусалба нах кафир ба яхаш болча нахага, боккъал бутт бусалба нах кафир ба ма яха, ма де уж хьукмаш яха вай. Тахан тха ер салафийский манхӀаж яхаш, Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб тичина ӀобоагӀаш бола Ӏаламнах, царна юкъе дукха да из керастал, ширкал наха тӀадехкар. ШоллагӀа ахьбашаш яхаш йола, Мухьаммад, е Ӏабдуллахь аль-ХӀарари яхаш хиннав укхаза, дӀадахача бӀаьшере венна из Ӏаламсаг, дика Ӏаламсаг хиннав. Вот цун тичина ӀобоагӀаш бола, цар геттара дукха да наха керастал дехкар. Ахьлу сунна манхӀаж яц. Асхьабаша хьийха манхӀаж яц, пайхамара хьийха манхӀаж яц. Из бидӀат доакъашта юкъера дакъа да, царех доал долаш, цар Ӏадат дезаш. Цудухьа вай фу йоах? МоллагӀа тайпан вале, моллагӀа къаман вале, моллагӀа мазхӀабах из вале, тӀарикъатах вале, вӀалла тӀарикъат цо ца леладой, дика вале, из во вале, хьарам хӀамаш деш вале, деш веце, ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммад расулуллахӀ багах хьааьнна, къулбехьа дӀаверзаш мел вар вай дина воша ва. Дика вар дика воша ва, во вар во воша ва, Ӏаьса вар Ӏаьса воша ва. Цу Дала фу йоах цу тӀа муштабах? منهم ظالم لنفسه ومقتصد وسابق إلى الخيرات. Царна юкъе во хӀамаш деш вар ва, тоба вохунца юкъера вар ва, дика хӀамаш деш вар дика къонах ва. ХӀара бусалба наьха табан юкъе уж болаш ба тӀаккха. Тайпара из отношени хила еза вай цу наха.